Napi basen beliau? Ha? Wa innal makan alladzi taf'alul qahwah la yaskununahul jin wa la yaqrubun, katanya. Ndeq ne yaq ndot jin mele bale niki, kance ndeq ne bani rapet jin niki. Siq ambun kupi niki. Ah, niki ndeq napa unin tiang, niki araq kitab tiang niki. Niki basen beliau, basen Al-Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Napa unin tiang niki, unin habaib niki, para ulama, para wali niki yang bilang begitu. Ya. Jadi napi lamun araq bale tempat saq araq kupi. Basen beliau. Ha, memang ndeq tame siq akal, harus kita yakini. Araq ndeq aulia dengan saq kena menene soal kan. La yaskununahul jin wa la yaqrubun, katanya. Ndeq niniq tame jin kance ndeq bani rapet jin niki. Jadi tolak balaq jamaq-jamaq niki jari. Niki saq kedue, niki tiang baran kena da'bus sholihin wal aulia. Kebiasaan para aulia. Ternyata dia punya rahasia. Araq rahasia niki. Sampai beliau napi basen. Ketika Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas napi basen. Setiap malam beliau ketika sembahyang tahajud. Ketika sembahyang tahajud, selesai sembahyang tahajud, selesai ia wirid. Selesai ia wirid. Demen yaq mare bedoe, ha, niki basen beliau, beliau menceritakan sendiri. Demen yaq mare bedoe niki Al-Imam Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas niki, demen yaq mare bedoe mun boyaq kupi juluq. Niki tiang bacakan kalau mau nanti ada nih teks sana kitabnya. Mun boyaq kupi juluq, mun seduh kupi juluq, seleman bedoe. Toloq kupi leq juluq. Ha. Baru bedoe. Karena keyakinan tadi bahwa dengan saq araq ambun kupi niki datang malah malaikat ampunin dia. Jadi adeq saq tebantu bedoe siq malaikat ampunin, aku ke bedoe ketoloq kupi juluq, teboyaq berkah kupi. Em terima siq akal memang dia terima memang. Ya berembe tuni, memang niki unin entan tebuka hijab side Allah Subhanahu wa Taala tipaq ulama maraq niki. Maraq tiang pelungguh sami, ande ndeq amalan niki atau ndeq amalan ndeq rugi kan? Kira-kira ne saq ne ndeq amalan niki buat rugi. Nah, jadi nek entah taoq niki berarti jelas baru. Saq pertame mauq teampunan, nggih. Saq kedue ndeq niniq tame jin. Saq ketelu, lamun te bedoe unin basen laguq tidak harus diikuti niki. Tidak wajib. Ah, niki yang namanya fadilatul a'mal. Fadilah dari kebiasaan, dari pengalaman para alim, para aulia. Jangan diikuti lah. Dalam arti wajib, oh, mun ndeq araq kupi jaq ndeq bedoe. Ndeq masih, ya. Lamun ndeq araq kupi berarti ndeq teampunin siq malaikat. Ndeq masih, nggih. Berarti lamun ndeq araq kupi lamun tame jin doang isin balen. Ndeq masih. Kita niki mengikuti napi pengalaman ubudiyah para aulia, para wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jamaah niki makin banyak niki, Al-Mukarram. Kemarin niki yang tiang ingat dia pakai tutup niki. Ah, kalau bukan karena niki adalah majelis yang barokah, tiang yakin niki sangat barokah. Buktinya makin jamaah semakin semangat nggih untuk terus menuntut ilmu dan ngaji, khususnya di pondok pesantren niki. Yang dewek tiang hormati sahibul ma'had wa sahibul majlis al-mukarram al-ustadz Jumaili. Beliau adalah partner tiang, salah satu pengurus di pengurus cabang Nahdlatul Ulama di Kabupaten Lombok Tengah. Dan mudah-mudahan kita bersama terus berikhtiar meramaikan jagat maya. Nggih. Mangkin zaman niki bukan hanya jamaah yang harus rame. Maya niki, bukan maya yang niki nggih. Jagat maya niki harus juga rame. Media sosial harus rame. Maka beliau adalah salah satu imam tiang pelungguh sami di NTB malahan niki. Nggih. Di NTB niki yang menjadi contoh bagaimana harus menyebarkan paham Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah agar tersebar di, khususnya di Lombok niki, umumnya di Nusa Tenggara Barat, dan lebih umum lagi di Indonesia. Jadi beliau niki sangat, sangat berjasa. Andai ada istilah, namun di araq beliau kemarin di PCNU Lombok Tengah, tiang juga tidak bisa belajar. Tiang banyak belajar dari beliau. Bagaimana dakwah itu bukan hanya harus offline. Mungkin yang hadir di sini paling 200, 300. Tapi ketika ditonton itu ribuan orang. Maka manfaatnya lebih besar dilihat lagi untuk juga mempertahankan dan membendung paham-paham yang tidak konsekuen dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah niki. Ampura yang dewek tiang hormati, dane-dane para mukarramun, para tuan guru, para masyayikh, tokoh masyarakat yang tiang tidak bisa sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat dan takzim tiang kepada pelungguh sami yang terus semangat sampai hari niki untuk selalu menuntut ilmu di tempat yang mulia dan barokah niki. Yang tiang hormati pula tentunya ibu-ibu dan adik-adik santri yang di sini, yang alhamdulillah juga terus tidak kurang semangatnya daripada jamaah yang laki-laki. Di mana-mana niki kalau majelis taklim niki lueqan bae dengan nine. Tiang khawatir niki saq nine-nine niki nyiken amalan hadis Nabi saq isi nerake paling lueq nine. Jari takut, jari ndeq termasuk bagian saq tame nerake paling lueq niki pun berbondong-bondong pacu ngaji. Insya Allah saq niki ndeq napaq dengan nine saq tame nerake niki. Nah, tiang berdoa kepada bareng-bareng berdoa leq niki, andai taq lemaq niki tame surga, adeq saq bareng-bareng. Amin. Nggih. Andai taq pelungguh sami tame nerake, oh, ndeq temilu. Nggih. Tapi tiang yakin, insya Allah dengan barokah menuntut ilmu, dengan barokah menghadiri majelis taklim, tiang yakin, insya Allah, ketika tecabut nyawa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lemaq ia temeninggal dalam keadaan husnul khatimah. Maraq basen Al-Mukarram baruq, araq sopoq jamaah saq sampun lingsir, sampun sakit. Ate angen niat melet hadir jok dalem majelis taklim niki. Akan tetapi Allah tidak memberikan. Akan tetapi walaupun maraq niki, beliau niki sudah mendapatkan pahala menghadiri majelis taklim. Nikilah pentingnya saran niat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibinal Mustafa, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Yang pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji syukur tiang pelungguh sami kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican tiang pelungguh sami niki kesehatan, keafiatan, hidayatut taufik. Niki yang paling penting. Karena dengan hidayatut taufik, Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahkan gerakkan ate pelungguh sami. Allah Subhanahu wa Ta'ala gerakkan tangan dan kaki pelungguh sami untuk ta'alluq dengan majelis taklim. Seandainya ndeq naraq niki hidayah taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe-rembe yaq kemelet lalo ngaji, ndeq tini amuq ngaji. Kemelet ke tiang lalo ngaji, kembeq ndeq lalo ngaji. No, kena ruan doang, kena bareh takut, bareh ni bu dateng ngai bu banjir doang kena. Nggih. Akhir ndeq lalo ngaji. Melet ndeq lalo ngaji, laguq karena doang ndeq mau ngaji. Nggih. Melet ke tiang lalo ngaji. Jelo apa nani? Jelo Selasa. Laguq nyengken lais nani leq peken jam semene soal no ni. Melet ke lalo ngaji laguq enggak nyelais pulaq peken jam semene ni. Akhir ndeq mau lalo ngaji. Nikilah mahalnya yang namanya hidayatut taufik. Hidayah taufik langan di sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang niki aran hidayatul irsyad. Tiang menyampaikan tentang kebenaran. Tiang memberikan nasihat yang sesuai dengan tuntunan Al-Quran dan Sunnah, sesuai dengan tuntunan para alim, para ulama, para salafus saleh. Akan tetapi tiang tidak mampu untuk merubah siapa pun. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sekelas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja mempunyai kelemahan dan sangat lemah untuk memastikan hidayah itu kepada manusia. Di mana ketika beliau meminta agar salah satu keluarganya agar masuk Islam, dijawablah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat niki. Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, walaupun engkau seorang nabi, walaupun engkau seorang yang paling mulia, menjadi pemimpin nabi dan seluruh umat manusia kelak di hari kiamat, innaka la tahdi man ahbabta. Engkau tidak akan mampu untuk memberikan hidayah kepada orang yang engkau cintai sekalipun. Apalagi taq beng hidayah ojok dengan saq mun tadeq demenan. Walakinnallaha yahdi man yasha. Akan tetapi Allah lah yang memberikan hidayah itu kepada yang Dia kehendaki. Pelungguhlah salah satu orang-orang yang dikehendaki mendapatkan hidayah atau taufik niki untuk menghadiri majlis ilmu. Anden pelungguh sami yang tecabut nyawa sida Allah Subhanahu wa taala pagi niki, maka pelungguh masuk makam orang-orang yang mati dalam keadaan syahid. Nikilah fadilah kita nuntut ilmu. Alhamdulillah, syukur pelungguh sami masih tican sehat. Masih tekican kuat, nggih. Kuat apa-apa nuhan, terserah, nggih. Kuat naon ni, kuat nambah, nggih. Kuat bekelor, nggih. Kuat seninen, anu, derek. Kuat semamen, nggih. Niki semua adalah nikmat. Lamun ndeq kuat, ndeq tebahagia masih. Ibu-ibu misal ganteng semamen, nggih. Solah semamen, laguq ndeqn kuat, mele ndeq. Ibu, semamen de ganteng, solah, sugih, nggih. Ndeq neraq ton kurang, laguq ndeqn kuat. Mele ndeq? Ndeq temele, dengan saq beleq doang laguq paham niki kan. Hak kodeq-kodeq niki jaq areqan juluq. Nggih. Begitupun sebaliknya. Nggih, begitupun sebalik. Berarti kuat niki juga adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka pelungguh sami, di antara salah satu cara tiang pelungguh sami untuk menunjukkan pembuktian kesyukuran pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa taala niki adalah mengakui kelemahan. Mengakui kelemahan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Edaq tao temampu saq aran manusia niki nggih. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Edaq tao temampu manusia niki. Allah Subhanahu wa taala lah saq berkuasa. Karena ketidakmampuan manusia niki saq lemah di hadapan Allah, ini temasih jadi lupaq. Ini temasih bedosa. Ketika leq majlis taklim maraq niki, paling khusyuk ruen, nggih. Ketika tenasihatin siq tuan guru, astagfirullah, penyesal ke Allah, mana lah. Entah apa gawe dosa. Laguq bareh, demen sugul leq pengajian, antih sejelo, antih due jelo, antih telu jelo. Kurang malik iman niki. Nggih. Berkurang malik kesadaran niki. Oleh karena niki, mengakui kelemahan niki salah satunya kepada Allah Subhanahu wa taala, tesuruq telah niki banyak-banyak istighfar. Malahan niki para ulama napi base. Mbe yaq tepejuluq pelueq istighfar apa pelueq selawat? Mbe yaq tepejuluq pelueq istighfar atau pelueq selawat? Saq dua-duaan ya solah doang niki. Ya, saq paling bagus istighfar lueq, selawat lueq niki jaq paling bagus nggih. Tapi ketika dihadapkan oleh dua pilihan niki, mbe yaq kepejuluq, yaq kepelueq saq istighfar apa ndeq? Maka basen para ulama, istighfar niki maraq model ketika dengan mandi. osok daki. Sedangkan sholawat niki maraq model dengan setelah temandi, buat tekadu parfum, buat tekadu minyak wangi. Maka analogi sama niki basen para ulama, embe yaq tepejuluq temandi bersih daki niki atau yaq teberparfum langsung de tamandi? Napi? Mandi berembe naq ruen, kalau usang tendeh. Baru tolek leq bangket. Buat langsung campuran siq parfum malik awak niki. Nyampur ambun niki. Karena napi, likulli da'in dawa, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dawa'udz dzunubi al-istighfar. Setiap penyakit niki pastin bede oat. Oat dosa niki istighfar. Dait istighfar niki sampunan yaq pahamin hanya untuk dengan saq pelaku dosa doang. Walaupun pastin taq berdosa. Nggih. Tiang pun lueq dosa. Hanya Allah tidak memperlihatkan dosa itu kepada pelungguh sami. Bisa jadi tiang lebih lueq dosa salaq dibanding pelungguh sami. Jadi istighfar niki si beleq fadilah. Bukan hanya dia akan menghapuskan dosa. Bukan hanya kemudian ketika kita melakukan kesalahan, dosa, keburukan, ia doang buat istighfar. Ande tiang ndeq gawe dosa, ndeq taq gawe salaq pun ndeq taq istighfar jarin. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh terbaik. Bagaimana beliau, walaupun beliau manusia paling mulia, beliau adalah pemimpin para nabi dan umat manusia, sudah dijamin masuk surga, begitupun ndeq kalah istighfar Rasulullah dibanding tiang pelungguh sami. Maka dibilang oleh Sayyidatina Aisyah, istrinya beliau, "Ya Rasulullah, engkau sudah dijamin masuk surga. Engkau adalah pemimpin para nabi dan seluruh umat manusia. Yang kembe lalu ibadah," gitu kan. Maka jawaban Rasulullah yang paling fenomenal, "Afala akun abdan syakura?" Apakah ndeq kebau aku jadi manusia saq pandai bersyukur? Nah, nikilah kemudian salah satu cara untuk menunjukkan kesyukuran niki adalah banyak-banyak istighfar. Pada suatu hari Imam Hasan Al-Basri didatangi oleh seseorang yang mengeluh tentang kehidupannya. "Wahai Imam Hasan Al-Basri, aku meluh mangkaq nen kunen dininiq ke paceklik rezeki kunen. No gawe kendeq kiniq mauq bati, no gawe ke, mauq ke napi aran, rugi. Dikuah bae mauq untung." Maka dijawablah Imam Hasan Al-Basri, "Alaika bidawamil istighfar." Pacu-pacu dawaman istighfar. Ketika didatangi beliau, "Wahai Hasan Al-Basri, ndeq kiniq bedoe anak, kene aku. Uwah segala macam cara mauq kegawe. Uwah kelalo jok dokter, uwah kelalo nanya, uwah kesyaratan dunia, selapuq beh. Laguq ndeq kemanten ican niki anak tiang." Napi base Imam Hasan Al-Basri, "Alaika bidawamil istighfar." Lamun mele tican anak, tepemuraq rican anak, awali lueq-lueq istighfar. Yakin, Ibu? Yakin niki Al-Quran saq kene meniki. Araq bareh dalil niki. Araq sopoq malik sahabat saq lain Imam Hasan Al-Basri dateng. "Wahai Imam Hasan Al-Basri, ndeq nuah iniq turun hujan nih. Lelah tepanas-panas lontoq nih. Melet adeq saq iniq turun hujan." Dijawab lagi oleh Imam Hasan Al-Basri, "Alaika bidawamil istighfar." Pacu-pacu gawe istighfar. Langsung kemudian Imam Hasan Al-Basri menyampaikan sebuah ayat di dalam surat Nuh, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Dibacakan niki dalil yang bukan dalil Yang diperdebatkan niki ibu-ibu nggih. Niki adalah Al-Quran. Dalil pasti, dalil qat'i. Bukan dalil dhanni. Lamun dalil dhanni masih ada perdebatan para ulama. Tapi niki dalil qat'i yang langsung turunnya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Istaghfiru rabbakum. Pacu-pacu keq lueq pade amalan istighfar. Mohon ampun lueq-lueq kepada Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala. Innahu kana ghaffara. Karena Allah Subhanahu wa taala niki adalah Maha Penerima ampun. Maha Pengampun. Langan sebab istighfar niki kemudian Allah melanjutkan ayat niki. Yursilis samaa alaikum midrara. Karena sebab istighfar niki Allah menurunkan hujan ke pelungguh sami. Jari sesungguhnya hujan saq turun bilang jelo leq paoq dandaq nggih. Leq paoq dandaq niki karena salah satu sebab adalah istighfar pelungguh sami. Karena sebab istighfar. Wa yumdidkum bi amwal. Mele jari dengan sugih, Ibu? Andi naraq niki, andi naraq ni, andi naraq mele jari sugih niki kan orang. Mele jari dengan sugih? Harus teke mele, nggih. Andi pun mangkin tiang misal atau pelungguh sami jari dengan miskin, harus tekene mele. Lamun tadi sugih, berembe taq besedekah, nggih. Lamun taq ndeq sugih, berembe taq mele, amun aku sekeq kelas lemaq lete, meno kan? Lamun taq sugih. Maka harus di dengan sugih niki. Tentu sugih niki dengan syarat dan ketentuan. Ndeq maraq sugih-sugih maraq dengan saq, dengan saq tuhan. Tapi yang sugih boleh ndeq bae inget batur. Ha? Wa yumdidkum bi amwal. Yang tedatengan, yang tebeng harte side Allah Subhanahu wa taala lamun de dawaman lafazan aran istighfar. Wa banin. Nah, niki. Setelah tebeng harte side Allah Subhanahu wa taala karena sebab istighfar niki, saq kedue setelah tebeng harte, yang tebeng anak, oh ni. Lamun dawam istighfar, karing taq yakin ni, Bu, nggih. Laguq saq nina niki, niki jadi ndeq istighfar saq angenan saq enu. Saq ibu adik-adik saq niki jadi nini. Udah, bedoe anak pun yang kemalem niki misal santri. Nggih. Lalu saq kebe adik ini bedoe anak, dia nini nane aja. Maksud tiang, saq sampun menikah dengan nikah yang halal. Atau misal santri-santri sering niki. Melihat bedoe anak pun ni. Aku kembe masih jadi santri, kelas sekeq, kelas due ni. Berembe syarat. Araq unin tuan guru rubin mun mele bedoe anak, pacu-pacu istighfar, aku boyaq anak dengan istighfar, menono ni. Ya. Apa dalam subuh ni? Oh, wah menopause. Ndeq bebalu endah nggih. Ampure niki. Ia tekican dengan fadilah keyakinan membaca istighfar niki wa banin. Ha, jadi karing pelungguh sami niki ya tao ya yakin leq pegawean istighfar niki. Nggih. Malahan niki para ulama bebase. Napi zikir saq paling afdol? Araq due zikir saq paling afdol niki. Saq pertame basen para ulama niki zikir yang paling afdol niki adalah istighfar. Karena ndeq temungkin ndeq bedose niki nggih. Maka zikir yang paling afdol niki istighfar. Dan itu yang tiang dawamkan juga. Mun sembahyang, mam sembahyang malam pasti tepejuluq isiq istighfar. Kance saq kedue salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking sebeleq juga searan fadilah istighfar niki, napi basen para ulama, lamun ite sembahyang, sembahyang wajib ataupun sembahyang sunnah, kan toto lain angen, nggih? Araq saq inget utang sembahyang. Nggih. Biase lamun tendeq nyengket sembahyang, dituah inget utang. Pas araq dengan tegih pelain, terbiasa. Wah, ni dia pikir-pikiran dengan nagih tu ni. Pikir-pikiran ndeq. Lamun taq tetegih. Ndeq tuah pikiran perkara-perkara dunia, cuman lamun tan laguq pas dateng be sembahyang, Allah, aneh dateng tagihan tu bareh terus. Allah, kali sejelo waktu enggak nyetor ni. Dateng niki. Sedangkan napi basa niki, lamun basa Imamul Ghazali, lamun te ndeq khusyuk sembahyang kan ndeq terima, unin kan? Araq saq inget, pokok intin inget dunia, sulit saq aran khusyuk niki. Sangat siq sulit saq aran khusyuk niki. Tapi yakin pelungguh sami, walaupun ketika sembahyang ndeq khusyuk, inget te dunia, terkadang inget utang, inget anak, inget semame takut merariq malik, inget senine segale macem. Araq kafarat niki, Bu. Araq kafarat niki adeq saq terima sembahyang niki walaupun ndeq ini khusyuk saq 100% wah berusaha. Maka basen para ulama ketika kena assalamualaikum warahmatullah jok kanan. Assalamualaikum warahmatullah jok kiri. Napi kalimat saq pertama mun sebut selesai sembahyang? Nah, kan jawab diri. Napi kalimat saq pertama mun sebut selesai sembahyang? Astaghfirullahalazim. Ande taq rombok malik jok saq lain, astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Sampai minimal telu kali tebaca istighfar. Napi basen para ulama? Langan sebab fadilah istighfar saq mun tebaca selesai sembahyang niki, maka sampunan ya lupa baca istighfar setelah sembahyang. Nikilah yang menjadi kafarat ketika sembahyang niki tidak dalam keadaan khusyuk. Mungkin langan selapuan saq niki ndeq tetaoq sambil saq pire bon titung saq bekhusyuk. Hatta tiang sendiri. Nggih. Kita manusia biasa, penuh dengan kelemahan. Untuk taq sembahyang mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bumbe ya tinget tu ni temalik. Sulit. Maka usahakan menjadi kafarat niki setelah selesai sembahyang, ndaq maraq basong. Nggih. Basong misal lamun meneq, selesai meneq, wes langsung. Ya. Assalamualaikum, assalamualaikum, merasa dengan-dengan sebelah niki. Nah, taoq si Ustaz Jumaili niki taoq paham bukan kena dengan-dengan sebelah. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Was langsung. Ah, ndeq naraq dalil ni saq zikir-zikir jamaah setelah sembahyang ni, unin kan? Ndeq naraq dalil. Karena tiang pernah hidup di sana kan. Pernah di Timur Tengah, tiang pernah di Madinah, tiang pernah bersama itu dan habis tiang pelajari semua. Nggih. Jadi seperti itu. Istighfar dulu, baca selapuan sampai teberdoa. Maka dengan cara maraq niki yang menjadi kafarat ketika sembahyang niki, insya Allah bau taq teterima sembahyang. Walaupun araq taon congang, araq taon robet, araq taon kurang sempurna. Saq kedua dengan cara solat berjamaah. Begitu cara kafaratnya. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Inum kupi jok niki nggih. Soal wah kebaran terus Jumaili baruq niki. At bahas kupi, kebetulan araq kupi nggih. Kebetulan araq kupi niki nggih. Ya beleq fadilah kupi niki. Terus izin tiang nginem julu nggih. Sedeq keman ya bebadaq niki, nginem ya kebuktian siq tiang julu niki nggih. Tiang mangkin tiang teringat di dalam kitab Tadhkirun Nas, niki aran kitab niki. Ketika Al-Imam Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas membicarakan, bercerita tentang seorang ulama. Ulama niki adalah sayyid juga. Beliau juga adalah habib, ya. Al-Habib Ahmad bin Ali Bahr Al-Qadimi, ya, niki. Ketika Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas bercerita di dalam kitab niki, napi basen beliau? كان الحبيب أحمد بن علي بحر القديمي يجتمع عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يقظة. Niki unin kitab. Ketika Al Habib Ahmad bin Ali Bahr Al Qadimi berkumpul, bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan terjaga. Allah Muhammad. Yaqzatan, kan ndeq napa kena manama. Dalam keadaan terjaga niki. Karena di antara salah satu paham Ahlus Sunnah wal Jamaah niki yang tidak diakui dan tidak akan dipercayai oleh orang Wahabi. Apa-apa yang muni, nggih. Ai, ya boyaqang dengan Wahabi saq percaya ini jaq. Lamun kena auq jaq berarti ndeq dia Wahabi. Orang-orang yang mempercayai dan meyakini tentang kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan kepada orang-orang yang dikasihi dan terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Pelungguh sami, dengan-dengan aulia niki, dengan-dengan saq jari wali niki, ketika diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala, mampu tidak untuk bertemu dengan Rasulullah dalam keadaan terjaga? Hah? Di antara sifat jais Allah Subhanahu wa taala adalah apa napi unin, kana ma kan wa yakunu ma yakun. Allah berkehendak atas segala sesuatu, hatta dia akan, apa namanya niki, melanggar napi aran fitrah. Seorang Nabi Isa kemudian ketika menghidupkan orang, apakah niki melanggar fitrah? Niki melanggar fitrah karena itu adalah mukjizat. Begitu pula ketika Nabi Ibrahim dilempar ke api niki tidak terbakar, menyalahi fitrah. Niki adalah mukjizat. Maka kemudian kepada hamba Allah yang menjadi aulia, yang menjadi wali niki bukan lagi mendamel mukjizat. Ada namanya karomah. Dibuka hijab itu oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu dia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan. Langsung nya bedait. Nah, kemudian Al-Imam Ahmad bin Ali Bahr Al-Qadimi niki napi basen? Ya Rasulullah, basen. Ya Rasulullah, uridu an asma'a minka hadithan bila wasitah. Wahai Rasulullah, kemeleq ke tiang dengah hadis langsung langan side, ndeq langan perantara. Lamun hadis-hadis saq tene ini kan perantara semua. Rawinya, ada rawi. Ini makanya kenapa tiang bilang tidak akan dipercayai oleh orang Salafi. Tapi memang niki tidak bisa dijadikan hukum dalil, nggih, bahwa karomah para aulia niki dari mimpi ataupun bertemu langsung dengan Rasulullah niki tidak bisa dijadikan dalil hukum. Niki adalah pengalaman yang bisa kita ambil mau'izahnya. Kita ambil pelajaran-pelajarannya. Dan niki tidak terkait dengan hukum tata cara ibadah. Kemudian Rasulullah, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sauhadditsuka bi thalathati ahadits." Yaq kebaraq menane telu hadis base. Yaq kebaraq telu hadis sengaq saq nyengke tebedait nane. Mumaq boyaq riwayat jadi naraq ni riwayat niki. Nggih, ndeq naraq dalam riwayat kitab-kitab hadis-hadis saq lain. Niki adalah pengalaman ubudiyah seorang aulia. Pengalaman ubudiyah seorang ulama. Jadi jangan dibilang ini adalah hadis, nggih. Niki adalah pengalaman. Napi basen beliau kemudian, seandainya, ya, araq tempat, ya. Kanal insanu basen. Seandainya araq manusia masih naraq, nah, ini kesebut niki. Apa niki aran? Mazala rihu qahwatin fi famil insan tastaghfiru lahul malaikah. Niki basen. Selama naraq ambun kupi. Iya, biasa dengan Gus Durian niki kopi kuning kan. Maka setelah tiang tahu cerita niki, nane ngupi ke jari. Pengupi jari. Untuk mendapatkan fadilah itu maksudnya. Mazala rihu qahwatan fi famil insan tastaghfiru lahul malaikah. Selama naraq ambun kupi leq bibih dengan niki, leq manusia niki, tetep dengan ampun isiq malaikat. Contohnya tiang, wah kinem kupi baru berarti mau ke tedoan si malaikat. Pelungguh maraq minum kupi baru niki. Oh, ndeq mamon ente anu, dengan ampun. Padahal niki silaq ngupi nggih. Silaq ngupi. Niki basen beliau. Ha? Mazala rihu qahwatin fi famil insan tastaghfiru lahul malaikah. Selamen araq ambun kupi leq biwih dengan manusia niki tampunin siq malaikat. Masya Allah, berarti ya, niki memang adalah da'bus salihin. Da'bul auliya was salihin. Inem kupi niki adalah kebiasaan para wali, para ulama. Tiang makanya curiga leq Lombok niki araq sebuah kebiasaan mun tamu ndeq ngupi ndeq berkah kone. Nggih. Pelungguh lamun araq tamu napi saq teboyaqan pertama kali? Ah, jarin wah teamalan siq ite niki jarin kan. Wah teamalan. Harapan dan laguq mangkin kan sampun tao ilmu. Tetep teamalan dalam budaya pelungguh sami. Demen tetaoq niki araq fadilah, araq keutamaan, ada seorang aulia yang dibukakan hijabnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, ternyata selama membun kupi buq tampunin siq malaikat. Mun meno jaq kereng-kereng minum kupi. Laguq dendeq kereng laloq nggih. Sakit tiang telaun nggih. Dendeq kereng laloq masih nggih. Nah. Ini tentang kelebihan kopi, nggih. Yang kedua, napi basen beliau, ya. Napi basen beliau, ya. Innal makan, sesungguhnya tempat, alladzi tatruku fiha khaliyan yaskununahu al-jin. Niki basen beliau ke sesuatu, sesungguhnya tempat bale saq kosong, saq ndeq tetaoq, saq ndeq araq isi, nah, mana, ye kosong bale niki, yaskununahul jin. Sai yaq ndot tu? Jin yaq dateng. Jin yaq bebale. Nah. Kemudian dilanjutkan, "Wa innal makan alladzi taf'alul qahwah." Nah, qahwah lagi, ya. "Wa innal makan." Ini kitabnya yang saya bacakan langsung. "Wa innal makan alladzi taf'alul qahwah." Nah. Sedangkan mun araq bale, araq tempat saq selalu araq kupi leq bale niki. Maka mangkin wajiban araq kupi niki, nggih. Wajiban araq kupi niki. Kipi, mana-mana toloq kupi, wah, aneh, untuk tamu niki. Napi basen beliau? Ha? "Wa innal makan alladzi taf'alul qahwah la yaskununahul jin wa la yaqrubun," katanya. Ndeq ne yaq ndot jin leq bale niki, kance ndeq ne bani rapet jin niki. Siq ambun kupi niki. Ah, niki ndeq napi unin tiang, niki araq kitab tiang niki. Niki basen beliau, basen Al-Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Napi unin tiang niki, unin habaib niki, para ulama, para wali niki yang bilang begitu. Ya. Jadi napi lamun araq bale tempat saq araq kupi. Basen beliau. Ha, memang ndeq tame siq akal, harus kita yakini. Karena ndeq aulia dengan saq kena menene soal kan. "La yaskununahul jin wa la yaqrubun," katanya. Ndeq niniq tame jin kance ndeq ne bani rapet jin niki. Jadi tolak balaq jamaq-jamaq niki jari. Niki saq kedua, niki tiang barang kena da'bus solihin wal aulia. Kebiasaan para aulia. Ternyata dia punya rahasia. Ada rahasia niki. Sampai beliau napi basen. Ketika Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas napi basen. Setiap malam beliau ketika sembahyang tahajud. Ketika sembahyang tahajud, selesai sembahyang tahajud, selesai ia wirid. Selesai ia wirid. Demen yaq mare bedoe, ha, niki basen beliau, beliau menceritakan sendiri. Demen yaq mare bedoe niki Al-Imam Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas niki, demen yaq mare bedoe mun boyaq kupi juluq. Niki tiang bacakan kalau mau nanti ada nih teks sana kitabnya. Mun boyaq kupi juluq, mun seduh kupi juluq, seleman bedoe. Toloq kupi leq juluq. Ha. Baru bedoe. Karena keyakinan tadi bahwa dengan saq araq ambun kupi niki datang malah malaikat ampunin dia. Jadi adeq saq tebantu bedoe siq malaikat, ampunin aku ke bedoe ke toloq kupi juluq, teboyaq berkah kupi. Em terima siq akal, memang dia terima memang. Ya berembe tuni, memang niki unin entan tebuka hijab side Allah Subhanahu wa taala tipaq ulama maraq niki. Maraq tiang pelungguh sami, ande teamalan niki atau ndeq teamalan ndeq rugi kan? Kira-kira ne saq ne ndeq amalan niki buat rugi. Nah, jadi mun tah taoq niki berarti jelas baruq. Saq pertame mauq teampunan, nggih. Saq kedue, ndeq niniq tame gym. Saq ketelu, lamun taq bedoe ulin basen laguq tidak harus diikuti niki. Tidak wajib. Nah, niki yang namanya fadilatul a'mal. Fadilah dari kebiasaan, dari pengalaman para alim, para aulia. Jangan diikuti lah. Dalam arti wajib, oh, mun ndeq araq kupi jaq ndeq kaq bedoe. Ndeq masih, ya. Lamun ndeq araq kupi berarti ndeq kaq teampunin siq malaikat. Ndeq masih. Nggih. Berarti lamun ndeq araq kupi laun buq tame gym doang isin balen. Ndeq masih. Kita niki mengikuti napi pengalaman ubudiyah para aulia, para wali niki. Niki terkait dengan kupi. Ya, niki jadi ini pengajian mangkin adalah pengajian kupi mangkin niki jari. Ngoneq-ngoneq temaraq ruen kupi. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah sekalian yang tiang hormati, kemudian kata beliau, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memberikan wasiat salah satu hadisnya kepada Al-Habib Ahmad bin Abdullah Al-Qadimi, kata beliau yang kedua napi, setiap lamun araq dengan yaq lalo. Niki di dalam kitabnya niki kata beliau, "Ats-tsani man ittakhadha sabhatan liyadzkurallaha biha." Sai-sai saq bedoe tasbih. Bedoe tasbih biasa kan, kebiasaan niki kan. Jauq tasbih. Sai-sai saq punya kebiasaan jauq tasbih. "Man ittakhadha sabhatan liyadzkura bihallah." Sai-sai saq punya kebiasaan jauq tasbih. Berarti dengan saq jauq tasbih, mu'allaqun qalbuhu bidzikri. Biasa dengan saq jauq tasbih niki tergantung atin melet kadun zikir bahasa, ya. "Kataballahu lahu minadz-dzakirinallaha katsira. In dzakarha aw lam tadzkur," bahasa. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menuliskannya menjadi di dalam golongan orang-orang yang banyak mengamalkan zikir. "In dzakaraha aw lam tadzkur," bahasa beliau. Yaq kadun tasbih niki untuk zikir atau ndeq maq kadun? Apa kok jauq? Nah, niki saq diterima dengan salafi ya, bukan. Niki saq diterima karena tidak punya. Memang kalau kita bilang mau dalil, ini bukan dalil memang. Ini bukan dalil. Niki tentang fadilah tasbih dari pengalaman para aulia. Pada sunah pelungguh sami, napi kebiasaan Datoq Lopan misal. Napi kebiasaan Datoq Lopan? Ya, atau misal napi kebiasaan Tuan Guru Haji Ahmad Tretetet misal. Tetulin betijuh. Apa dalil tetulin betijuh? Hah? Ndeq naraq dalil. Atau misal saq unin cerita saq ketika naraq jamaah sembahyang, bu langsung meneq tentang Guru Ahmad Tretetet. Apa dalil? Malahan ia salah niki. Makanya tidak harus selalu mengatakan mana dalilnya, mana dalilnya. Niki cukup. Saq kedue, saq tiang sebut, tiang ulangi, Bu, nggih. Sai-sai saq bedoe tasbih, jauq tasbih. "Man ittakhadha sabhatan." Siapa-siapa yang membawa tasbih, menjadikan tasbih niki, "liyadzkurallaha biha," untuk dia jadikan tasbih niki selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia niat, nah, ya kejauq tasbih niki niat sikaq zikir kena. "Kataballahu minadz-dzakirinallaha katsira." Maka Allah akan menuliskannya ke dalam golongan orang-orang yang banyak mengamalkan zikir. Saq tejauq niki, saq tejauq, nggih. "In dzakarha aw lam tadzkur," bas. Yaq kadun zikir atau ndeqman yaq kadun zikir. Niki kelebihan tasbih saq kedue, nggih. Pertama kelebihan kupi. Ha, ni saq biasa-biasa niki sampun tegawe. Ah, ndeq keman dalil. Kupi saq wah wadih niki, saq sampun jelas. Saq kedue kelebihan dengan jauq tasbih. Niki saq biasa mun tegawe bilang jelo. Saq ketelun. Nah, niki saq paling penting, saq ketelun. Napi base? Saq ketelun adalah man waqafa baina waliyin Niki penting untuk tiang sampaikan. Man waqafa baina waliyyin hayyun aw mayyitun, hayyun aw mayyitun faka'annama abadallahu fi zawayil ardi. Sai-sai, rasanya. Ampun, bahasa te apa ni? Sai-sai maksudnya. Ya, saya rasa kena sai-sai ya, kan? Lamun agak batan jaq man ni, nggih. Mun agak batan jaq man ni, bahasa Arab, nggih. Bahasa Inggris jadi ketawa nanti ya. Sai-sai saq rapet kance tuan guru. Saq rapet kance aulia. Saq rapet kance para ulama. Ya. Saq rapet dalam arti apa? Lamun araq waktu lalon silaturahmi jok balen tuan guru, balen ulama. Lamun dia mau silaturahmi, hadir ia tetap leq majlis taklim, bermuajah dengan para ulama. Bermuajah apalagi leq taoq sang ia jadi wali jaga. Man waqafa baina waliyyin hayyun aw mayyitun. Nah, ini lagi. Sai-sai saq kance wali, walaupun wali niki masih hidup ataupun wah mati. Ia beteseruq lalu ziarah kubur. Jadi meninggalnya para ulama, para aulia niki hidup kance mate ndeqn jauq beda. Ite endeng keberkahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui wasilah para aulia niki. Napi kelebihan maraq niki base? Faka'annama abadallahu fi zawayil ard. Maka seakan-akan dengan niki sama niki pahala maraq model dengan ibadah leq selepuq tanaq saq araq leq dunia seni. Kan antara salah satu sunnah lamun temele gaweq sembahyang niki kan tesuruq pindah-pindah. Adeq saq lemaq tanaq niki kan jadi saksi. Misal mangkin niki tao sembahyang, lemaq leq niki, lemaq leq niki, lemaq tanaq niki jadi saksi. Walaupun ada yang mengatakan istiqomah di satu tempat, ada yang mengatakan seperti itu. Tapi ada juga yang mengatakan dengan saq pilih tempat yang berbeda-beda. Oh, ni cok sembahyang, baris ni cok sembahyang, baris ni cok sembahyang, ni cok sembahyang. Niat napi? Adeq saq araq jadi saksi yang kelemaq di akhirat ketika aku menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanaq niki kelemaq jadi saksi. Tiang? Ha, niki. Ndeq beda tao iban. Misal mangkin sembahyang sunnah leq bale, leq ni. Selama tempatnya suci dan bersih. Maka dengan-dengan saq selalu rapet kance wali, kance aulia niki. Yaq dalam keadaan hidup ataupun yaq mati, faka'annama abadallahu fi zawayil ard. Maka seakan-akan ia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di setiap tempat yang ada di muka bumi ini. Sampai beliau tebasa di dalam kitab niki, hatta taqta'a irban irban. Sampai adeq taq putus irban niki maraq model sejadah. Adeq naq tekapling dunia seni kena nggih. Tekapling sejadah-sejadah kebeleq. Lueq bih selapuan niki fadilah nite bedait kance para aulia. Malahan guru tiang napi base. Sekali bedait kance para wali bem tedoan jaq selamet muah. Ya uni teken tiang. Sekali bedait kance wali bem tedoan selamet muah. Saking semeno. Siq fadilah kebeleq keutamaan saq aran dengan bedait kance para aulia atau para tuan guru. Maka sampunan pelungguh sami kemudian ya ipuh lalo silaturahmi jok balen ulama, jok balen tuan guru. Atau saq teanggap mulie, walaupun ndeq jari tuan guru, ndeq jari ustaz, nggih, ndeq jari tokoh masyarakat, akan tetapi kehidupannya adalah mencorokkan dia seorang ulama, orang yang dianggap, anggaplah kita berhusnuzon, keseharian ia, ia soleh, oh, ni jaq aulia, kita berhusnuzon, dateng. Siapa tahu dia adalah waliullah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian dia angkat tangannya, sekali tedoan siq dengan saq jari wali niki, selamet dunia akhirat. Jadi ndeq napi saq bejuwung maraq tiang niki doang, bisa jadi maraq model Ustaz Jumaili jaga ndeq taoq ite. Nggih. Karena saq aran pangket wali niki, la ya'riful wali illal wali, ndeq badaq pelungguh. Kenjaq bae badaq pelungguh, bener kan? Saq taoq wali niki hanya wali. Dia tidak memandang usia, tidak memandang baju, tidak memandang pangkat, tidak memandang jabatan, hatta tidak memandang keturunan. Karena itu adalah yahdillahu li nurihi man yasha. Allah akan memberikan hidayah kepada yang bagi cahaya kepada yang Dia kehendaki. Oh, apa laguq keturunan ndeq apa keturunan tuan guru ni kah? Ini tak jadi dengan solah. Laguq aku laeq ampure niki. Laguq aku laeq amaq kelaq ie bowos doang pure. Ini kah jadi dengan solah apa ndeq? Amaq ke aku laeq dengan toaq kelaq nuh girang sembahyang. Ini napa jadi dengan solah? Ha, sampunan la tai'asu min rahmatillah. Ndeq ya berputus asa siq rahmat Allah. Pelungguh kenal Abu Lahab saq tesebut leq Quran niki. Ha? Api unin awat tabbat yada abi lahabin. Saking siq lengin manusia niki sampai tesebut leq Al-Quran. Kelengian tan memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi lihat, anak nanti siapa? Anaknya Abu Lahab siapa? Ikrimah. Salah satu sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Jadi ndeq napa harus keturunan tuan guru kemudian bareh anak menjadi tuan guru. Atau misal anak niki jadi amaq jadi wali, bareh bu anak langsung temuk stempel jadi wali, ndeq niniq bae. Nggih, beda kata reda bareh Allah Taala ya pinaq manusia niki. Sampai-sampai dalam salah satu riwayat tersebut leq kitab araq sopoq manusia nyengken gorok bawi. Nyengken gorok bawi ni bahasa bale ya. Niki sang bawi jago ni. Atau celeng. Hah? Nggih. Lamun bahasa Batan khinzir nenten nggih. Ha, yo ni. Nyengken gorok bawi kaya. Laguq memang wah teredaq siq Allah Taala tangkat, tepinaq jadi wali abdal. Tepinaq jadi wali abdal siq Allah. Ndak punya syarat, berembe tan mele terserah iya. Ndak bisa kita intervensi kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Tao mah intervensi Allah Taala. Eh, ya Allah Taala ndeq pinaq nu jadi ulama ya dengan toaq ni lengi lain dia nini saya kamu. Jamaq-jamaq nggih. Araq dengan misal niki dengan toaq jadi tuan guru, kemudian anaknya langsung jadi tuan guru, belum tentu. Bisa jadi dia jadi tuan guru di hadapan manusia. Akan tetapi belum tentu jadi tuan guru di hadapan Allah. Ya. Jadi sareng stempel mulia, stempel aulia, stempel ulama, stempel orang-orang yang soleh. Tak tersebutan ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Niki adalah rahasianya Allah Subhanahu wa Taala. Tidak bisa kita intervensi, tidak bisa kita ikut campur dengan kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Lamun anak tuan guru no pecu, lamun anak tuan guru no soleh, solah ikuti berembe santan dengan toaq, insya Allah ini jari. Laguq lamun anak niki masih ndeqen pacu, ndeqen tuntut ilmu, maka tidak ada jaminan kemudian dia akan bisa mengikuti makam bapaknya. Akan tetapi, araq dengan biasa, tiang masih ampure, tiang ndeq napaq jadi apa-apa, dengan toaq tiang jadi pengusaha genteng. Tanaq ndeq tebedui, anu miskin biar leq awal-awal. Tapi bukan mengatakan mulia atau tidak, tidak. Tapi bahwasanya saq maraq basen Al Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ya. Bil ilmi irtafa' wa bil khidmati intafa', basen beliau. Basen Al Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Bil ilmi irtafa', lamun mele tangkat derajat di hadapan Allah dan di hadapan manusia, maka wajib menjadi dengan saq berilmu. Wa bil khidmati intafa'. Nah, niki saq banyak telang. Lamun mele berkah ilmu, nah niki. Lamun mele manfaat ilmu, nah, maka wajib mengkhidmah jok guru. Niki. Niki syarat nggih, adik-adik. Jadi tidak cukup hanya dengan ilmu. Al-ilmu wal khidmah atau al-ilmu ma'al khidmah. Harus menuntut ilmu diikuti pacu-pacu khidmah tipaq guru. Niki bahasan Al Habib Muhammad bin Alwi Al Maliki. Jadi niki yang makin hilang. Sibuk mencari ilmu kemudian melupakan tentang hak kewajiban dia kepada gurunya. Jaq mele khit akan tambahat sekali niki osoq niki. Ah, kasih balik. Apalagi misal lah, wah tak kadu glowing niki. Bakat siq cahaya, ndeq bau. Lamun wah guru tiang ketika kali Jawa, Mukarram, guru tiang buta misalnya, ya buta guru tiang ketika Jawa, itu khidmah. Nun tegel tambah doang guru, pelain tite. Pelait adeq saq dedeq bae sampai nambah guru teniki adeq tiang begawe. Demen tengat guru, siq malahan siq besyukur ini tesuruq siq guru. Jadi sampunan ya balik nadi adeq nggih. Ketika guru nyuruqan, ketika guru niki nyuruqan segala macam, maka sesungguhnya sedang ditransfer keberkahan niki. Nyengken transfer keberkahan. Nah, ingat tiang di YouTube. Niki sampun di-share tiang tonton di punyanya beliau. Datuk Turmuzi Badruddin. Tuan Guru Lalu Muhammad Turmuzi Badruddin, Datuk tiang pelungguh sami mangkin lingsir, kita doakan beliau mudah-mudahan sehat walafiat dan panjang umur. Napi basen beliau ketika menjelaskan tentang masalah khidmah niki, tiang jaq ngangguk kebiar Mukarram. Allah subhanahu, wajar Allah angkat derajatnya beliau seperti ini pun. Ketika beliau berguru di Datuk Bengkel laeq, apa poroq gosok WC, poroq nu niki. Tesuruq lalo perintah lalo gosok WC saq taoq mandi Datuk Bengkel. Nggih. Bilang jelo sekali teperintah, setelah nongkah teperintah malik. Uni, sekali teperintah. Ni jung tebilang jelo teperintah. Kanak ni selesai dini menge-menge. Lemaq malik teperintah. Beliau sekali teperintah siq Datuk Bengkel, setelah nu tetep kegawe. Tetep kepersiq WC taoq mandi Datuk Bengkel. Sampai kemudian pada satu waktu beliau napi basen. Am jadi dengan beleq lemaq anak. Niki kan basen. Am jadi dengan, nah, stempel patekan tuan guru saq kena jok murid, am jadi dengan beleq. Iya no jarin. Makbul doan guru no tiba murid. Jadi lamun mele berilmu, mun mele berkah, sesungguhnya al ilmu ma'al khidmah. Ndeq hanya sibuk sekolah doang, laguq lupaq guru. Nggih. Jadi hanya sibuk sekolah doang, laguq lupaq guru. Tiang kenal ada tuan guru, namanya tuan guru di dekat gubuk tiang. Niki adalah napi aran, ia lain turun niki ilmu Tuan Guru Nawawi, Tuan Guru Haji Nawawi Kediri. Ilmu falak beliau kan. Terkenal ilmu falak di Kediri itu dulu, sangat, sangat inilah. Tuan Guru Muhammad Jahri, ini keluarga tiang juga. Tuan Guru Muhammad Jahri aran ini. Dikenal dia taoq gawe bilang jelo lalo ngaret. Lalo aret bembeq bilang jelo. Niki anak-anak saq lain santri-santri tesuruq ngaji, ia jaq tesuruq lalo aret bembeq doang pun. Laguq saq aran ia khidmah tiba guru. Lalo ke doang, aran te ia dengan miskin, dia ndaraq siq mangan, jadi nyodok di tuan guru, tesuruq lalo aret bembeq, bilang jelo. Laguq qadarullah, saq aran ilmu berkah, nggih. Mangkin saq jadi guru falak, nggih. Guru ilmu saq niki al-islahud dini adalah beliau. Niki yang namanya barokah dan manfaat ilmu. Sekali lagi tiang sampaikan, bil ilmi irtafa wa bil khidmati intafa. Dengan hanya saja dengan ilmu dirimu akan diangkat derajatmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa bil khidmati intafa, hanya saja wa bil khidmati, hanya saja dengan kamu berkhidmah kepada gurumu, baru me ini manfaat ilmu. Nggih, bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, niki sampun masuk waktu zuhur. Nah, jadi totolen pai baru nggih. Ingat kupi niki nggih. Ingat kupi niki, ndeq lupaq kerja lain-lain endah nggih. Ampure. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki bermanfaat, Ibu nggih. Lamun araq kata-kata tiang yang tidak berkenan, tidak pas, atau bahasa tiang mungkin halusnya kurang nggih. Niki adalah karena kekurangan dan kelemahan tiang. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki bermanfaat, khususnya tiba tiang pribadi dan umumnya kepada kita semua. Tiang akhiri pengajian niki dengan sama-sama membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Langsung doa. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. الفاتحة. ثم إلى آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.